El Instituto Costarricense de Electricidad registró más de 12.000 averías tras el paso de la tormenta tropical Bonnie por el territorio nacional. Las principales afectaciones fueron en la zona Caribe y en la Chorotega. Sin embargo, desde tempranas horas de este domingo se trabajó en restablecer los servicios y el último lugar donde se mantuvieron trabajando fue en Cóbano de Punta Arenas. Asimismo, también atendieron 17 averías en las telecomunicaciones, donde se registraron interrupciones en el servicio de voz y datos en los sectores de Bijagua, Upala, Cinco Esquinas de Tibás, Los Chiles, Liberia, La Cruz y Tempate, mientras que en Cutris de San Carlos, Colorado y Curubandé presentaron problemas en el servicio móvil.